Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bana jar gobol házir ói. Fore cúrut onora Sudanor babote hoiyum, ebade Gazar babote zine hóbor ókkol asé, zoruri hóbor ókkol, Falastinor babote inor hoiyum. Te bana kintu Sudanor babote bana onora fore cúrut ekkán sóbi deháiyum, yá bade uggwá video deháiyum, onora inle sáf gorí buzá zaiba Sudanor mazé asóle soille de ki. Onora fore cúrut sóbi gán sóbai. Sóbir mazé bana onora só lal lal hodún guang di di onora zin dekór, er bútore hala hala sis, thal maijja maijja zin dekór, in bana gór no, in insán bana, insán. RSF ziba group asé, ibar torodo Sudanor Al Fashar cóhor ziyan asé, ar ma ki halot goijjé onora só manúic ókkol loiyóre. In maincór thal bana mari félai de, foicca fuain ókkol, morot fuain ókkol zedún asé, bekkúnore mari félai de bana sáf gorí. Maijjé de maijjé, mari mari ere gura cóhoror manúic ókkol zin asé, inore thalai félai de bana, thalai félai de. Onora dekón sóbir mazé, onora yá bade areggwá video sóbai. Video mazé sáf gorí dehá zar. Te bana satellite video bana, satellite, untú satellite bana dehá zar dóile bana onora sói baya. Onora ziba hala gorí, onora zoom gorí dehá zar, ibá bana gura maincór thal bana mari mari manúic ókkol thalai félai de bana. Satellite ottu dehá zar dóile ar etto thal goinné de maincór. Hodún manúic mari félai bana. Sirif 2000 zon manúic mara giyé fore cúrut, no asé foijjonto ziyan Al Fashar ziyan cóhor asé Sudan, iyan ma bana asé hamla ókkol soler bana. Indilla soler de Sudan, hotornak video dekkó né, maincór thal. RSF zibare Dubai torfóttu support goré, RSF iba ki halot goijjé dekkó né bana video mazé onora. Maincóre mari mari thal banai félai de. Te bana onora yá Gazar babote zin hóbor ókkol asé, inor hoiyum bana. Fore cúrut onora report ziyan aiyé de dekór, iyanor mazé hoódde Israel torfóttu deal mutabek, agreement mutabek 285 zon foijjonto mora body Israele Falastinor átor mazé diyé, Gazar mazé. Ére bútore sirif 84 zon maincóre ki gorá giyé de, mane siná giyé de. Mane sirif 84 zon, inore 201 zon foijjonto mora bodyre sinát dó no zaibo, en ítarare Israel torfóttu indilla gorí ore luksan gorí félai de, mora bodyre bana kuli kuli loi félai de bana, hoilla gila loi félai, mane zulum goijjé, moribar agottú ítara zulum goijjé, zulum goijjé, ítara to moijjé, hondilla gorí zulum goijjé, hono bana 285 zonor mazé sirif 84 zonore sini faijjé de, ibá folanar fua, ibá folanar zor fua, ibá folanar morot fua de, yián sini faijjé de, mane haró, haró no honno ki ki sini faijjé de, aró 201 zon foijjonto mora bodyr bilkul sini no farin, haró fua ibá haró nati, honno ki, hon farar, bilkul mane, bilkul sinnoddo gorí no fare, indilla gorí ore mora body inore luksan gorí félai Israel torfóttu hoiyóre hoi. Te bana onora to hoibar ceasefire goijjé, agreement goijjé, kintu Israel agreement mutabek bilkul ham no goré bana. Te illa Gazar manúic ókkol hána fina loi beca beci duk far, bout zone thára de Gazar manúic ókkol hána fina loi duk no far fánla. Onora video ibá saile buzi fariba. Gazar manúic ókkole hána fina loi hondilla duk far sobai, hondilla jam, hondilla jam óiye kiyólla óiye de. Ar hána fina loi zodi faro óito, manúic ókkolottu endilla gorí jam gorá foitto né, bilkul no foitto. Hána fina loi duk far de yíanolla bóli manúic ókkolottu endilla gorí ore ki gorá foredde, jam gorá foredde, hána fina loi, hána fina loi bóli hondilla gorí hosto far sobai Gazar manúic ókkole. Kiyólla Israel agreement mutabek fura no gorédde yíanolla bóli manúic ókkol hána loi duk fadde. Tobe ar kessú sóbi dahá giyé, zinor mazé Gazar zin ki asé bái, karenor lain ókkol asé, inore thík gorédde, endilla dahá giyé, mane Gazar mazé zeddúr fare eddúr kucíc gorér manúic ókkole. Ar endilla Red Cross Society zibá asé, Red Cross Santara, tará NGO sób miliyóre zeddúr fare eddúr Gazare thík goríbolla bóli ore zene fare ene ar saf gora, ar karenor lain ókkol thík gora, Israel torfóttu bekkín dóngco gorí félaiye bái, hár ekkán sizor zorurot, ehón Gazar mazé fura furi zorurot, zinore onabar thík gora forer. Gazar manúic ókkol sób miliyóre, ar Hamas, ar endilla Red Cross Society zin ki asé, Santarar manúic ókkol miliyóre, zinore abar bana cúru goijjé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, toi Israelor ziyólor mazé Folostini manúic aicé foijjonto endilla 9250 zonor uore Folostini manúic Israelor ziyólor mazé aicé foijjonto asé, en hoiyóre hoiyé bái. Novemboror report mutabek hodún bái 9250 zon lóti Folostini manúic ókkol hoçé ziyólot, Israel ziyólor mazé, zinore 7 Októbor 2023 baade beci manúic, 7 Októbor zeéñtte jong ibá cúru óiye Hamas loi, yá baade ér bútore beci manúic jong cúru óiye baade Israel torfóttu gireftar goijjé West Bank ar Gaza dunú elakattú. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor házir Israelor IDF or torfóttu hoói de, hondilla hoilé añára duizon Hamasor manúic ókkolore mari félaiyi. Zune, ítara zibá yellow line asé, añárar torfóttu red line diyé, yellow line diyé, íbare cross gorí ore mane añárar control goijjé de area mazé aibálla kucíc goijjé de yíanolla bóli añára hamla gorí ore duizon Hamasor manúicore mari félaiyi, en hoiyóre hoiyé. Te bái onora bafo duizon Hamasor manúic yellow line ot dháke kiyólla aibó de hoó sai. Yellow line uggúa asé dóile bái onora hoó folana zagat zaile torare mari felaiyum, torare marim. En hoó dóile Hamase zagat zaibo na bái, bilkul no zaibo. En óile public manúic maijjé baade gúrai dibolla buli ceasefire agreement to báinge de báinge. Ar maincór endilla fura duniyare ki goríbolla buli mane Hamasore maijjé de en hoiyóre yá ki goríbolla diya, fura fur Hamasore bazai dile diya. Hamas bilkul hañsat no zaibo, kiyólla Hamas to ahol asé, demak o asé. Hamas Israelor military dil biyakkol no, ar agreement or báinge de ere bútore no. Fura duniyai hoi fare, bekkún hoi fare, kintu aijjó foijjonto fura duniyaiye Israel edde Amerikare kessú gorí no fare, kiyólla hoile Israel edde Amerika fura duniyai maze goddari gore de bekkúne hoi fare, tolla buli. Tobe areggwá video log fai ziyán maze Hamas aijjó foijjonto cúndor gorí dehá zar, tara onora só video maze, tobe Red Cross ki asé, NGO asé, ibar fúañti miliyóre Hamas odde mane zin lac ókkol asé, inore tuar Hamas odde borabor Gaza maze active asé dilla dehá zar. Video mutabek aró sobut loi dehá zar, report mutabek onora ekkore video bile dehá zar, mane ar hoibar nai kessú. Hamas aijjó foijjonto active asé Gaza maze, cúndor active asé diyan dehá zar. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr hóbor onora só report ziyán dekór, yián maze Al Jazeera report mutabek ze Folostinor PA asé, Palestine Authority zibare Muhammad Abbas Alade group asé, ibar ekkán siñçí fathaiye de, siñçí ma lekké de, hone siñçí fathaiye hoile ziba onora dekó sóbir maze Saudi Arobor ziba king asé Muhammad bin Salman, ibar torfóttu ekkán siñçí fathaiye, ere hoiye de añára bilkul sai, añára Folostinor azad dec sai, mane Folostin Israel zendilla azad, ar illa Folostinor yó azad dec hísabe añára bilkul sai, en hoiyé bái. Hoiyé, ibar torfóttu lekké bái, yián kiyólla hoiyé en hoilé bái, Israel edde Folostin, sorry, Saudi Arob edde Israel uggwá ziba Abraham Accord mutabek ziba tara uggwá dusti goríbolla buli kucíc gorér. Abraham Accord hísabe zodi dusti gorér de óile Saudi Arob ar Folostinolla buli ehón mati no faribó. Kiyólla en hoilé Abraham Accord ziba asé, yar maze hodin illa kanun ókkol asé zinor zoriya Israelore support gorí faribó de, Folostinore bilkul support gorí no faribó. Onora zendilla niki Jordan ar Dubai, zendilla niki Bahrain, ella kessú kessú dec, Musolman Arob dece Abraham Accord loiyóre Israel loi dusti goijjé, Abraham Accord mutabek dusti goijjé de yiánolla buli ore aijja e dec ín bilkul Folostinolla buli no mater. Yá Saudi Arob zodi endilla gorí dusti gorí fela de óile Israel loiyóre, aijja dusti no gorí, gorí fela de óile Abraham Accord mutabek, eltun amma Folostinolla buli ehón kessú no matibo. Yá tohón kessú gom mater de nai, to kintu dusti gorí fela de óile ekfúra no matibo. Israel loi no matibo, Israelor hélaf ar matiyó no faribó kanun mutabek. Abraham Accord ma endilla kanun ókkol bainde Amerika edde ar Israel miliyóre Abraham Accord hoó de ibar maze. To etolla buli ore dhorar, fura duniyai dhorar, dehón Saudi Arob yó Israelor sáñte, Amerikar sáñte Abraham Accord hísabe hono group or maze goli zaibo na, Abraham Accord mutabek hono deal gorí felaibo na, agreement sign gorí felaibo na, fúañijja dusti banai felaibo na, yián fura duniyai beci dhorar. Ótolla buli Folostinor ziba authority group asé, ibar yó mane dilor maze cánti fafan, buijjó né bái, ekin dilar dua, ekin dedde, mane añára bilkul Folostinore azad dec sai. Zetodin foijjonto Folostin two state solution no óibo, zetodin foijjonto cánti, Israel Folostinore cánti gorí dec banai no dibo, alok gorí dec no dibo, etodin foijjonto añára mane Saudi Arob Israel loi bilkul dusti no gorim, Abraham Accord mutabek bilkul dusti no óibo, en hoiyóre bái hoiyé. Yar age bout bar hoiyé, aijjó foijjonto dusti no óiyo. To Saudi Arob torfóttu hoilla, zetodin foijjonto Folostin dec azad no óibo, etodin foijjonto two state, zetodin foijjonto two state solution no óibo, Israel zendilla dec, endilla Folostinor dec hísabe mani luwa no zaibo, otodin foijjonto Saudi Arob Israel loi bilkul dusti no goribo, en hoi yar age fottí din har time hoi aiccé, kintu aijjó foijjonto howat asé, kintu Israel edde Amerika hoó de hoó de na, illa Saudi Arob dusti goribo en hoór, kintu hoile Saudi Arob hoó de na, dusti no goijjum, otodin foijjonto no goijjum, zetodin foijjonto Folostin azad no óibo, two state solution no óibo, en hoi Saudi Arob torfóttu juab de diye, illa yó lok fa zai giyé. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor Lebnanor babote, Lebnanor babote ekkán sobse dhoóñr hóbor bái. Onora só report or maze hoó de senior Israeli military official, senior dhoóñr senior Israeli military officer or torfóttu Netanyahure warning diye de, ki hoiyé hoiyé Hizbullah ziba asé íbaye Israelor uore abar hamla goríbolla buli hoiyé, Israelor uore ki goríbolla, hamla goríbolla buli zin Hizbullah group or ki ókkol asé endilla dhoóñr dhoóñr mal saman ere de, hátiyar ókkol ere de, zin ki ókkol asé, mane facility ókkol asé, infrastructure ókkol asé, ínore Hizbullah group e bañdá cúru goijjé southern Lebanon or maze, endilla aró short range missile ókkol, ín zin ki asé, zin Syria ttún aiyér, endilla ki ókkol asé, endilla hátiyar ókkol ínore yó toiyari gorér, ar endilla zin hátiyar factory ókkol, mane zin hátiyar ókkol warehouse or duli de hátiyar, ínore yó abar bañdá cúru goijjé, ínore abar toiyari gorér, Israelor uore hamla goríbolla buli, en hoiyóre bái Israelor zin senior official asé, IDF or military official, ítarar torfóttun Netanyahure warn goijjé, mane Netanyahure ki hoó de, mane seton ó, Hizbullah group e endilla endilla gorí Lebnanor border e kúli Israel ore hamla goríbolla buli ore en hoiyóre information ókkol háre diye, Netanyahu re diye. Netanyahu ki goríbo? Netanyahu ete oi yián aijja hamla goríbo diribo. Buijjó, zeén ók, kintu Israel zin ki asé, military official asé, ibar torfóttun Netanyahu re direct warn goijjé mani, Netanyahu hámaka inor hélaf action loi zaibo, ók goi no ók goi. Hámaka hamla to gorát neite asé, óite fare aró beci hamla goríbolla buli yián ekkán aró hoiyé. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr zoruri hóbor báin, aññí kiyólla buli ore YouTube or mazé endilla hóbor ókkolor mazé video ókkol beca beci endilla hótara video ókkol no dahái, onora report só, report aiyé ekkor báin. YouTube ot bóle, YouTube or mazé endilla Folostinolla buli ore, Folostinor support olla, Folostinor right olla buli hotá hoóde endilla tinnúa channel delete goijjé báin, hoówa tinnúa. Toi báin, tinnúa channel delete goijjé de, buijjó né báin, alti falti channel beci dhoóñr dhoóñr Folostinolla buli házir gorí endilla channel, right group or endilla channel ore ki goijjé, delete goijjé. Yá baade 700 foijjonto VDP document, VDP ze document 700 VDP inor mazé Folostini manúic ókkolore endilla ki goijjé de, zulum goijjé de endilla VDP ókkol, hocót 700 YouTube e haçi félaiye YouTube ottún. Te onora báfo sai, aññí onorare yar age hóbor ma hoilam. Facebook, YouTube, ze dun social platform asé, Facebook, YouTube, Instagram, buijjó né báin, Twitter, hár uggúa platform Israel, Amerika miliyóre kini félaiye báin tarare. E platform inor mazé sirif Folostinore zulum goijjé de ín daháito no diba báin, sar motto onora dekíba de. Folostinore zulum goré de ín sait no dekíba, sirif Israelore báin ekkini gorí Hamase mane zulum goijjé de, honikka Folostini manúic ókkole zulum goré de onora yián dekíba de, muúntu dhoóñr gorí dekíba yián. Endilla gorí félaiye de, Israel de Amerika miliyóre báin, onora só na, yián loi buzí no faro né. Folostini manúic ókkole endilla gorí zulum gorí de báin, endilla gorí zulum gorí. Ei zulumor inor hámaka jankari to táa foribó báin, en no né. Endilla jankari goijjé de báin, endilla document banaiye de VDP. Hondilla hondilla gorí Folostini manúic ókkole endilla zulum goijjé, keén gorí goijjé, kiyólla goijjé, keén keén gorí goijjé. Endilla hodin kinai né báin, document banaiye hodin VDP asé, endilla 700 VDP. YouTube or torfóttu YouTube e zodi haçi félar dóile te báin YouTube ore Israel e kini félaiye de no niki, Israel zendilla hoór endilla YouTube e gorér de no niki, te onora báfo. YouTube or mazé uggúa ek Folostinor uore hamla gorér de, Folostini manúic ókkolore hamla gorér de, endilla VDP dahái de no fare. YouTube añárar, sadharon añárar uggúa guri guri channel báin, guri guri mane ki ebbe cóñço gorí. Endilla inor mazé zodi añára zodi dahái no fari dóile báin, ze dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé, channel ókkol asé, document VDP ókkol banaiye de asé, ítara VDP haçi félar YouTube e. Onora báfo ya, onora nizore nize uggúa andaz goró. Social platform zin asé, social media zin asé, ín hoóde, social media hoóde inottún honikka support or mazé no fore. Kiyólla hoilé social media hoóde inor mazé zeén mone hoó en zulum goijjé de en zulum táka foribó, sóiyi goijjé de en sóiyi táka foribó. Kintu aijja Folostin ókkole zulum zin goijjé Israel e, ín fura duniyair muúntu sar motto aibó de generation ókkole dekíle mattor Yuhudi ókkolore sép felaibó buli. Zendilla báin onora hoi faro, zin dhoóñr dhoóñr yar age zulum goijjé de manúic ókkol asé, tarár nam dóille manúic ókkole sép fela. Ya endilla Yuhudi ókkolore nam dóille mattor manúic ókkole sar motto aibó de manúic ókkole sép felaibó buli, yáto sép felar de felar. Sar motto aile sép felaibó buli. Ehón fura duniyai honó zagat Yuhudi ókkole cánti nai bái, ziyót zai amar cánti loi marer de. Buijjó né? Toi cánti no táibo buli, Yuhudi ókkole duk faibo buli. Folostin ókkolore zulum goijjé de video ókkol dekíle mattor Yuhudi ókkole, IDF ókkole, Israelor force ókkole, ín zodi maincé deké, Israelolla ar Yuhudi ókkololla buli manúic ókkolor guccá aró bari zaibo fura duniyair mazé. Yuhudir hélaf manúic ókkol ói zaibo de yíanolla buli video ókkol YouTube ottún, Facebook ottún, Twitter ottún, Instagram ottún, hár uggúa social platform ottún Israele ki gorá bái, tiañ di diyóre ín CEO ókkol, dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé de, Instagram or neta asé, Facebook or neta asé, mane CEO zin asé, ítarare tiañ ókkol di diyóre, e Facebook ottún, hár uggúa social platform ottún zin Folostin ókkolore zulum goijjé de video ókkol asé, ínore delete gorí féla badde bái. Kiyólla? Ó Israel sar mottún aiyé de manúic ókkole Folostini ókkolore zulum goijjé de ín no deké fán. Folostini ókkolore zulum goijjé de ínore sar mottún aiyé de manúic ókkole no deké fán. Onora báfo goi Israele hoddúr báfiyóre mumikká haz goré de. Toi aijja hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora buzí faijjó acá gorí. Toi onora video gán share goríba, channel subscribe goríba, beci comment hoiba. Aijja hóbor, assalamu alaikum.